Tälja. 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 Metra. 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 Kvidu. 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 Cross. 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 Vísindaleg. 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 Hverfa. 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 Klassískur. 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 Tækni. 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 Hugur. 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 Ljúga. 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 Telja. Telja. Metra. Metra. Kvidu. Kvidu. Kross. Kross. Vísindaleg. Vísindaleg. Hverfa. Hverfa. Klassískur. Klassískur. Tækni. Tækni. Hugur. Hugur. Ljúga. Ljúga. Breiður. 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 Stela. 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 Aftur. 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 Æðislegt. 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 Æðislegt.
Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Hátíð. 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 Ís. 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 Píanóleikari. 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 Skrímsli. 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 Leiða. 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 Breiður. Breiður. Stela. Stela. Aftur. Aftur. Æðislegt. Æðislegt. Í uppnámi. Í uppnámi. Hátíð. Hátíð. Ís. Ís. Píanóleikari. Píanóleikari. Skrímsli. Skrímsli. Leiða. Leiða. Keppni. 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 Veltu. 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 Reynsla. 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 Dómi. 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 Títill. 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 Staðreynd. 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 Mínus. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki. Heiðarleiki.
Heiðarleiki. Blautur. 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 Verða. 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 Keppni. Keppni. Veltu. Veltu. Reynsla. Reynsla. Dómi. Dómi. Títill. Títill. Staðreynd. Staðreynd. Mínus. Mínus. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Blautur. Blautur. Verða. Verða. Flytjanlegur. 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 Elskaðir. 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 Gröf. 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 Ótrúlegt. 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 Auka. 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 Svipað. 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 Stúdíó. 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 Fáir. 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 Alþjóðlegt. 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 Erfitt. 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 Flytjanlegur. Flytjanlegur. Elskaðir. Elskaðir. Gröf. Gröf.
Ótrúlegt. Ótrúlegt. Auka. Auka. Svipað. Svipað. Stúdíó. Stúdíó. Fáir. Fáir. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Erfitt. Erfitt. Sæti. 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 Krukku. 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 Fara. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Niðurstaða. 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 Blindur. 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 Styttu. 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 Þjófur. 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 Frelsi. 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 Raflaða. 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 Sæti. Sæti. Krukku. Krukku. Fara. Fara. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Niðurstaða. Niðurstaða. Blindur. Blindur. Styttu. Styttu. Þjófur. Þjófur. Frelsi. Frelsi. Raflaða. Raflaða. Rigning.
Rigning. Rigning. Rigning. Draugur. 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 Múrsteinn. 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 Skrifstofa. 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 Leiðtogafundi. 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 Álfur. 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 Sjálfstæði. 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 Alvöru. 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 Einmana. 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 Alin. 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 Rigning. Rigning. Draugur. Draugur. Múrsteinn. Múrsteinn. Skrifstofa. Skrifstofa. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Álfur. Álfur. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Alvöru. Alvöru. Einmana. Einmana. Alinn. Alinn. Vinna. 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 Grár. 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 Tilgangur. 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 Fána. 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 Fána.
Heill. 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 Góðgerðarstarf. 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 Gras. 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 Varla. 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 Þunglindi. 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 Tefja. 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 Vinna. Vinna. Grár. Grár. Tilgangur. Tilgangur. Fána. Fána. Heill. Heill. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Gras. Gras. Varla. Varla. Þunglindi. Þunglindi. Tefja. Tefja. Neita. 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 Þota. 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 Stöð. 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 Vindur. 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 Leifa. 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 Hraður. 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 Mynd. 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 Baka. Baka. Baka.
Baka. Tungumál. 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 Meðan. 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 Neita. Neita. Þota. Þota. Stöð. Stöð. Vindur. Vindur. Leifa. Leifa. Hraður. Hraður. Mynd. Mynd. Baka. Baka. Tungumál. Tungumál. Meðan. Meðan. Tökling. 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 Búast. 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 Gjöf. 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 Heilsa. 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 Fatlara. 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 Fyrirgefa. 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 Ráðgáta. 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 Heila. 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 Aska. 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 Bagari. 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 Tökling. Tökling. Búast. Búast. Gjöf. Gjöf.
Hilsa. Hilsa. Fatlara. Fatlara. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Ráðgáta. Ráðgáta. Heila. Heila. Aska. Aska. Bakari. Bakari. Vináttu. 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 Halda. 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 Fest. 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 Postkort. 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 Jörð. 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 Eigandi. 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 Frí. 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 Flugmaður. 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 Aðskilja. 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 Hestur. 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 Vináttu. Vináttu. Halda. Halda. Fest. Fest. Póstkort. Póstkort. Jörð. Jörð. Eigandi. Eigandi. Frí. Frí. Flugmaður. Flugmaður. Aðskilja. Aðskilja. Hestur. Hestur. Ákveða.
Ákveða. Ákveða. Ákveða. Flugvöllur. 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 Tegund. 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 Hjálm. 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 Átak. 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 Blása. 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 Sal. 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 Diva. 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 Hraði. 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 Reglulega. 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 Ákveða. Ákveða. Flugvöllur. Flugvöllur. Tegund. Tegund. Hjálm. Hjálm. Átak. Átak. Blása. Blása. Sal. Sal. Dýfa. Dýfa. Hraði. Hraði. Reglulega. Reglulega. Framkvæma. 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 Fagna. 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 Ita. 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 Þó. Þó. Þó.
Skáldskapur. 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 Umönnun. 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 Lúa. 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 Keisari. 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 Baðherbergi. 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 Ytri. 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 Framkvæma. Framkvæma. Fagna. Fagna. Íta. Íta. Þó. Þó. Skáldskapur. Skáldskapur. Umönnun. Umönnun. Lúa. Lúa. Keisari. Keisari. Baðherbergi. Baðherbergi. Ytri. Ytri. Rusl. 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 Bátur. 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 Gangstétt. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Sigura. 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 Því. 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 Þakk. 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 Hótel. Hótel. Hótel.
Hótel. Mála. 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 Leiðtogi. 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 Rusl. Rusl. Bátur. Bátur. Gangstétt. Gangstétt. Benda til. Benda til. Sigura. Sigura. Því. Því. Þakk. Þakk. Hótel. Hótel. Mála. Mála. Leiðtogi. Leiðtogi. Slys. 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 Borga. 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 Langt. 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 Kennari. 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 Renum. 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 Sovandi. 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 Stríð. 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 Kaffihús. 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 Sime. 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 Heimurinn. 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 Slys. Slys. Borga. Borga. Langt. Langt.
Kennari. Kennari. Renum. Renum. Sovandi. Sovandi. Stríð. Stríð. Kaffihús. Kaffihús. Sími. Sími. Heimurinn. Heimurinn. Myndarlegur. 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 Mannfjöldi. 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 Formi. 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 Bókasafn. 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 Fótbolti. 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 Röð. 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 Skipun. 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 Heppni. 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 Vel. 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 Meðlimur. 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 Myndarlegur. Myndarlegur. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Formi. Formi. Bókasafn. Bókasafn. Fótbolti. Fótbolti. Röð. Röð. Skipun. Skipun. Heppni. Heppni. Vel. Vel. Meðlimur. Meðlimur. Haf.
Haf. Haf. Haf. Óhreint. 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 Stormur. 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 Flugfélag. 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 Virðast Eyðileggja Bráð. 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 Jarða. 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 Bjóða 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 þreyttur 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 Haf. Haf. Óhreint. Óhreint. Stormur. Stormur. Flugfélag. Flugfélag. Virðast eyðileggja bráð jarða Bjóða. Bjóða. Þreyttur. Þreyttur. Tré. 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 Sérstniðin Ennþá Lyfta
Fylla. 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 Umslag. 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 Demantur. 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 Bjarla. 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 Hvergi. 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 Saga. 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 Tré. Tré. Sérstniðin. Sérstniðin. Ennþá. Ennþá. Lyfta. Lyfta. Fylla. Fylla. Umslag. Umslag. Demantur. Demantur. Bjarla. Bjarla. Hvergi. Hvergi. Saga. Saga. Fangelsi. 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 Vissulega. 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 Klíantur. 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 Leiðari. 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 Meiða. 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 Vöxtur. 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 Banka. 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 Olusk. Olusk. Olusk.
Olusk. Hált. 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 Umferð. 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 Fangelsi. Fangelsi. Vissulega. Vissulega. Klíantur. Klíantur. Leiðari. Leiðari. Meiða. Meiða. Vöxtur. Vöxtur. Banka. Banka. Olusk. Olusk. Hált. Hált. Umferð. Umferð. Flug. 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 Bundin. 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 Önd. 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 Suðurhluta. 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 Visku. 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 Orka. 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 Einfalt. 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 Sannarlega. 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 Mótmæla. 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 Bleikur. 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 Flug. Flug. Bundin. Bundin. Önd. Önd.
Suðurhluta. Suðurhluta. Visku. Visku. Orka. Orka. Einfalt. Einfalt. Sannarlega. Sannarlega. Mótmæla. Mótmæla. Bleikur. Bleikur. Setningu. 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 Heiðarlegur. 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 Öld. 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 Kvöldmatur. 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 Brána. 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 Undra. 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 Mila. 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 Frekar. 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 Venta. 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 Hreyfing. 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 Setningu. Setningu. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Öld. Öld. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Brána. Brána. Undra. Undra. Míla. Míla. Frekar. Frekar. Venta. Venta. Hreyfing. Hreyfing. Veðurfar.
Veðurfar. Veðurfar. Veðurfar. Almennt. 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 Lest. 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 Menka. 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 Kjæðja. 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 Vængur. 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 Fjársjóður. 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 Stöng. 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 Athuga. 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 Veðurfar. Veðurfar. Almennt. Almennt. Lest. Lest. Brútt. Brútt. Menga. Menga. Kjæðja. Kjæðja. Vængur. Vængur. Fjársjóður. Fjársjóður. Stöng. Stöng. Athuga. Athuga. Skemmtun. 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 Stigi. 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 Sérstakt. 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 Tilraun. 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 Tilraun.
Enda. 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 Kenna. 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 Svæði. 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 Brenna. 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 Beita. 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 Meðal. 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 Skemmtun. Skemmtun. Stigi. Stigi. Sérstakt. Sérstakt. Tilraun. Tilraun. Enda. Enda. Kenna. Kenna. Svæði. Svæði. Brenna. Brenna. Beita. Beita. Meðal. Meðal. Byrja. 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 Leikhús. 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 Útskýra. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Inni. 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 Verkfall. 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 Munur. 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 Sauðfé. Sauðfé. Sauðfé.
Sauðfé. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Hvorki. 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 Byrja. Byrja. Leikhús. Leikhús. Útskýra. Útskýra. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Inni. Inni. Verkfall. Verkfall. Munur. Munur. Sauðfé. Sauðfé. Skiptast á. Skiptast á. Hvorki. Hvorki. Armur. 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 Hoppa. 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 Útlendingur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Dómari. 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 Mikið. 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 Atöp. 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 Andaðu. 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 Orsök. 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 Armur. Armur. Hoppa. Hoppa. Útlendingur. Útlendingur.
Nú þegar. Nú þegar. Í gegnum. Í gegnum. Dómari. Dómari. Mikið. Mikið. Athöfn. Athöfn. Andaðu. Andaðu. Orsök. Orsök. Endurnotkun. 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 Hörmung. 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 Þakka. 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 Gosið. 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 Strax. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Herra. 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 Skipulag. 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 Snjallt. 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 Átt. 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 Endurnotkun. Endurnotkun. Hörmung. Hörmung. Þakka. Þakka. Gosið. Gosið. Strax. Strax. Átta sig á. Átta sig á. Herra. Herra. Skipulag. Skipulag. Snjallt. Snjallt. Átt. Átt. Samfélag.
Samfélag. Samfélag. Samfélag. Námskeið. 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 Vegna. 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 Máttur. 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 Vandræði. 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 Skófur. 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 Þungur. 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 Mistakast. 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 Spegill. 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 Berg. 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 Samfélag. Samfélag. Námskeið. Námskeið. Vegna. Vegna. Máttur. Máttur. Vandræði. Vandræði. Skófur. Skófur. Þungur. Þungur. Mistakast. Mistakast. Spegill. Spegill. Berg. Berg. Leið. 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 Liðið. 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 Bekkjarfélagi. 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 Skin. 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 Skin.
Uppskeru. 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 Ræðu. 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 Ómögulegt. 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 Fjarlægð. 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 Sterkan. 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 Vestur. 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 Leið. Leið. Hliðið. Hliðið. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Skín. Skín. Uppskeru. Uppskeru. Ræðu. Ræðu. Ómögulegt. Ómögulegt. Fjarlægð. Fjarlægð. Sterkan. Sterkan. Vestur. Vestur. Píramída. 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 Guð. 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 Uppspretta. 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 Dýrst. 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 Tónlistarmaður. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Byssu. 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 Klárt. Klárt. Klárt.
Klárt. Hækka. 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 Grínisti. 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 Píramída. Píramída. Guð. Guð. Uppspretta. Uppspretta. Dýrst. Dýrst. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Byssu. Byssu. Klárt. Klárt. Hækka. Hækka. Grínisti. Grínisti. Stíl. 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 Bursta. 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 Björt. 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 Kjúklingur. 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 Forn. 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 Hringrás. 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 Fylgja. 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 Samúð. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Kór. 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 Stíl. Stíl. Bursta. Bursta. Björt. Björt.
Kjúklingur. Kjúklingur. Forn. Forn. Hringrás. Hringrás. Fylgja. Fylgja. Samúð. Samúð. Íttu á. Íttu á. Kór. Kór. Alltaf. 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 Skíði. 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 Skoðun. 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 Þögn. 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 Síðan. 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 Flugvél. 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 Pennavinur. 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 Ásamt. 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 Vetur. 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 Borð. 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 Alltaf. Alltaf. Skíði. Skíði. Skoðun. Skoðun. Þögn. Þögn. Síðan. Síðan. Flugvél. Flugvél. Pennavinur. Pennavinur. Ásamt. Ásamt. Vetur. Vetur. Borð. Borð. Manna.
Manna. Manna. Manna. Kler. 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 Heiðursmaður. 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 Dagatal. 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 Trúa. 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 Tapa. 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 Reiðufé. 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 Hrópa. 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 Austur. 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 Jarðskjálfti. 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 Manna. Manna. Gler. Gler. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Dagatal. Dagatal. Trúa. Trúa. Tapa. Tapa. Reiðufé. Reiðufé. Hrópa. Hrópa. Austur. Austur. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Keyra. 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 Menning. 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 Frábær. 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 Uppgötva. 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 Uppgötva.
Erlendis. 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 Biðja. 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 Ský. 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 Pita. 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 Sjúklingur. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Keyra. Keyra. Menning. Menning. Frábær. Frábær. Uppgötva. Uppgötva. Erlendis. Erlendis. Biðja. Biðja. Ský. Ský. Bíta. Bíta. Sjúklingur. Sjúklingur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Gráðugur. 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 Hægur. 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 Fjórðungur. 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 Hitastig. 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 Léttvæg. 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 Lögfræðingur. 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 Nema. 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 Flucht. Flucht. Flucht.
Flucht. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Lána. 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 Gráðugur. Gráðugur. Hægur. Hægur. Fjórðungur. Fjórðungur. Hitastig. Hitastig. Léttvæg. Léttvæg. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Nema. Nema. Flucht. Flucht. Fyrir utan. Fyrir utan. Lána. Lána. Tól. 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 Ríkisborgari. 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 Festi. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Kerfi. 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 Handrit. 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 Lágt. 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 Skýsla. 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 Áhrif. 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 Mið. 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 Tól. Tól. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Festi. Festi.
Hér að neðan. Hér að neðan. Kerfi. Kerfi. Handrit. Handrit. Látt. Látt. Skýrsla. Skýrsla. Áhrif. Áhrif. Mið. Mið. Útsýni. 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 Hjarta. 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 Gera. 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 Stutt. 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 Dýfa. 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 Spilla. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Silfur. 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 Skyndilega. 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 Belti. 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 Útsýni. Útsýni. Hjarta. Hjarta. Gera. Gera. Stutt. Stutt. Dýfa. Dýfa. Spilla. Spilla. Ein leið. Ein leið. Silfur. Silfur. Skyndilega. Skyndilega. Belti. Belti. Flóð.
Flóð. Flóð. Flóð. Dýrmætur. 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 Skemmtilega. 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 Fullkomin. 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 Strand. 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 Frjósum. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Turn. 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 Endurvinna. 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 Flóð. Flóð. Dýrmætur. Dýrmætur. Skemmtilega. Skemmtilega. Fullkomin. Fullkomin. Strand. Strand. Frjósum. Frjósum. Halda áfram. Halda áfram. Skammast sín. Skammast sín. Turn. Turn. Endurvinna. Endurvinna. KM. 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 Rött. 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 Aðgerð. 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 Skipstjóri. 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 Skipstjóri.
Hlutfall. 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 Fortjald. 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 Vaskur. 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 Setning. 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 Gleðinlegur. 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 Verski. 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 KM. KM. Rött. Rött. Aðgerð. Aðgerð. Skipstjóri. Skipstjóri. Hlutfall. Hlutfall. Fortjald. Fortjald. Vaskur. Vaskur. Setning. Setning. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Verski. Verski. Byggir. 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 Trommur. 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 Tímaritið. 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 Samskipti. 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 Mataræði. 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 Framleiða. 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 Pop. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir.
Koma í veg fyrir. Rólegur. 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 Þótt. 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 Byggir. Byggir. Trommur. Trommur. Tímaritið. Tímaritið. Samskipti. Samskipti. Mataræði. Mataræði. Framleiða. Framleiða. Pop. Pop. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Rólegur. Rólegur. Þótt. Þótt. Höfuðborg. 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 Sjó. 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 Öfund. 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 Þjálfari. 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 Dalur. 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 Mæla. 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 Á. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Til. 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 Efni. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Sjó. Sjó. Öfund. Öfund.
Þjálfari. Þjálfari. Dalur. Dalur. Mæla. Mæla. Á. Á. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Til. Til. Efni. Efni. Kostnaður. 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 Prósent. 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 Heil. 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 Hlut. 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 Núverandi. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Meðaltal. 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 Hefðbundin. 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 Vinnustaður. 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 Ljótt. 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 Kostnaður. Kostnaður. Prósent. Prósent. Heil. Heil. Hlut. Hlut. Núverandi. Núverandi. Í staðinn. Í staðinn. Meðaltal. Meðaltal. Hefðbundin. Hefðbundin. Vinnustaður. Vinnustaður. Ljótt. Ljótt. Vekkur.
Vekkur. Vekkur. Vekkur. Borgarstjóri. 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 Norður. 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 Framtíð. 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 Milljónir. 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 Ryðja. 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 Vista. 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 Ráðlerkja. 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 Svindla. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Vekkur. Vekkur. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Norður. Norður. Framtíð. Framtíð. Milljónir. Milljónir. Ryðja. Ryðja. Vista. Vista. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Svindla. Svindla. Annað hvort. Annað hvort.